da ni'n dechrau? Ie, syniad oedd bod ni'n trafod unrhyw brofiad blaenorol gyda ni o'r beirdd mewn unrhyw ffordd. Ie. O ran darllen a nabod, ie? Ie. Ie. Thanks. Ti eisiau mynd gyntaf? Wel, ie, mae rhaid mi ddatgan diddordeb ar y dechrau, achos mae'n debyg mod i'n perthyn i Gwyneth Lewis. Dyna y stori. Wel, y stori'n llawn ydy, oedd mam yn deitha ni pan o'n i fach, ysdalwm, yn bod ni'n perthyn i astronaut o'r enw Joe Tanner. A dwi wedi checio mae'r boi yma yn bodoli. Ac, ie, dyna oedd y stori lle, oedd hynny'n digon o claim to fame. Ond, ie, diweddarach, dwi'n meddwl bod yna raglen portreadau newydd o Gwyneth Lewis wedi bod. Ac oedd hi yn y rhaglen yma yn deud bod hi yn perthyn i Joe Tanner, yr astronaut. Felly am o'n i bod ni'n perthyn... Wel, os nad ydyn ni'n perthyn i'n gilydd, da ni'n perthyn i'r un astronaut. Wedyn, dwi'n cofio pori ond dipyn o lyfrau Gwyneth Lewis. Dwi'n cofio dipyn o blas ar Sunbathing in the Rain, a cheerful book about depression. Dwi'n cofio darllen hwnnw rei blynyddoedd yn ôl. Ia, llofrudd iaith ydyn ni'n cofio pori yn hwnnw, ond rydw i darllen i'n fanwl iawn, mae'n rhaid i ddiweddar. Wedyn, efo Menna Elfyn, oedd Cofam Celyn doedd ar Maes Llawys y Gau. Sorry, eisiau'n hofio hynna. Isgol o'r Cofam Celyn, da. Ia, sori, o'n i'n ystod yn drysau ar y pryd rhwng Cofam Celyn a Gael fi farw, wedyn, ond na, ysyn iawn, un at gwenu. Pwy sgol o'r Gael fi farw? Ina Jones. Wedyn, ond gen i previous hefyd, nid dyma'r tro cyntaf i mi adolygu llyfr oedd o Menna Elfyn. Eisiau wahoddiad i wneud hynny i'r treithodydd pan o'n i'n rhyw 20 oed. Ac o'n i'n 20 oed, a doedd o'n byd i fi, o'n eisiau just darllen y llyfr. Wedyn deud be o'n i'n feddwl, a fysyn onast, achos dyna be o'n i'n neud. Dyna be oedd rhywun fod i wneud mewn adolygiad. A wedyn ar ôl i'r peth gael ei gyhoeddi, ges i'n rhin fatha boi oedd wedi sgwennu yr condemniad mwyaf o waith Menna Elfyn a fi erioed. Ddim bod fi'n cael yn condemnio am hynny, ond rhai pobl yn nghlodfori fi am wneud. Ond eto, do'n i'm yn gweld, oedd eisiau ddarllen dros yr adolygiad hwnnw. Chydig sos yn ôl, jyst ar ôl cael y gwahoddiad i wneud yr adolygiad ar 2 lyfr. A dyna'n byd yn ofnadwy o gas, ond dwi'n cael yn rhyd, mae pobl yn meddwl amdano fi fel person sydd ddim yn licio Menna Elfyn. Dwi'n gobeithio, ond sgyn i ddim vendetta ni erbyn i'n am byd. Ie, o dwi'n wedi dod ar draws, be ti wedi adolygu? Myrmyr. Myrmyr, na, dwi'n wedi darllen hwnna. Mae hefyd i fesu, dwi'n wedi darllen lot ar y ddwy, ond dwi wedi bod yn gyfarwydd y gwaith o ddwy ers yr ysgol. Nath mam, dwi'n siŵr, brynu... pa un oedd o doch? Nath i brynu un o gyfrolau Menna i fi tra ni'n chached. A dwi newydd berfformiad i gwir yn lansiad Menna o'i llengofiant cenad lawr y Gaerfyrddin. So dwi wedi cael y fraint o'i chyfarfod hi a darllen y llengofiant yna. Lle dyna pan mae'r gyfarwydd ydw i efo Menna. A wedyn Gwyneth Lewis... Dwi'n ymwybodol ychydig mwy o'i chefndir hi, achos ath i gair grant yn do, i astudio llenyddiaeth Saesneg, a pan o'n i'n ystyried mynd i wneud y gradd yna, o'n i'n, oedd yn fatha ysbrydoliaeth mewn ffordd bod hi fel Cymraes di mynd a gwneud hynna. A mae gennau cwpl o'i llyfrau hi, ond eto just, dwi heb rili darllen ei gwaith. So mewn ffordd, o'n i'n falch bod ni wedi cael gwahoddiad i adolygu hyn, achos oedd o'n gyfle mi eistedd lawr a darllen ei gwaith yn iawn, a fi'n wedi bod eisiau spel. Lle, dyna'n profiadau i fod dwi. Newydd gofio, nes i'n ddarllen cenad cyn Menna Elfyn hefyd. Da, nes ti drio? Do. Felly, da ni fod i... Trafod y cloriau. Gwneud yn union be na ddylad olygydd i wneud, so barnu llyfr llynol i glawr. Ond y peth ydy dyna sy'n dyfennu di os ti'n gweld llyfr mewn siop. Dyna dy bydd cyntaf ti'n gweld. Wel na, dwi'n gwir, os nes i fynd i'r siop yn ganforiadu prynu Bondo gan Menna. O'n i'n gwybod yn union be'n i'n chwilio amdano fo. Wel, o'n i digwydd bod i gweld y clawr a di gweld y llyfr cyn i'r stamp ofyn i mi adolygu y llyfr. So mi eisiau actually gweld y clawr i ddechrau cyn codi o darllen. Beth ti'n feddwl? Wel, mae o'n drawiadol iawn, so nes i sbio arno fo ran hynna, dwi'n licio'r aesthetig. Ond mae'n debyg dim ond trwy ddarllen y gyfrol ydw i wedi gweld
unrhyw arwyddocad i'r hosyn, mewn ffordd. Mae yna rhyw elfen o ddlisni bosib, ond yr piga na, o amddiffyn dy hun rhag y byd. A mae'r hosyn wedi llwydo, wedi crychu, dechrau mynd yn hen, so allan mae o'r synwyr yn... A dwi'n gweld lot o biga chwaith, allan mae o'n portreadu henaint. Dwi'n malu awyr fama. Mae'n rhaid i gweld nes i ddim meddwl am ddim o hynna. Mae'n glawr eitha tywyll, dydi. Mae'n fwy o amlinelliad rhosyn ar gwylodion o'r coesyn, mae'n fwy o amlinelliad na llun rwsyd. Be nes i feddwl, os byddai'n edrych mor dywyll, mae'n edrych bod wedi cael ei steinio rwsyd. Ar y petala, lle, nes i feddwl, os mae yna ddilyn sy'n gerddi yn y gyfrol yma berfan, dyn nhw'n meddwl lot o bod a'i staen llwch glod i felly. Ia, so'n medru bod yn blodyn i gofio, ond dwi newydd gofio rwan, efo ni'n trafod hyn, mae'n cymharu iaith i flodyn yn y marnadiaethoedd. Lle mae yn eisiau reid? Tyddon 30. Ia, mae yna un lle mae'n sôn am iaith o blodyn. Ia, mae ni, yn yr ailyn, cofiwch fi, nad fi'n angof ydi iaith, ond yn y cyfieithiad, language of flower, I cannot forget, it slips away. So, allan mae o'n gyfuniad, ond gwrth bethau da ni di awgrymu. Ia, bod o'n cyfleu, bod dim sy'n cael ei ddweud yn y brolian sefyd mewn ffordd, bod hi'n fardd, yn ddynas, yn cofio am Aberfan, ond yn sgwennu hefyd am y bardd fel rhywun sydd yn cofio ac yn cofnodi trwy'r Gymraeg a Saesneg. Nes i meddwl am hynna. Waw, rhywun. Dwi'n hynna amlach di gwir. Dwi'n gwneud hynna amlach di gwir, achos mae rhywun yn sylweddoli dim ond hynna hyn o beth o fyd ar un person feddwl amdanyn nhw fel arwyddocad. Mae'n gret cael tyfodaeth. O, yndi. Yn sech yn bod rhywun sy'n rhyw gall yn feddwl yn cynnig rhywbeth heb feddwl yn cael beth yn ôl. Agor y ddeol, mewn ffordd. Wel, o'n i yn licio'r clawr. Lot o beig, cwmpawd, ar gwmpawd. O'n i'n meddwl bod o'n edrych yn eitha cool, mae'n rhaid i ddweud. Beth eitha prin, dydyn nhw'n cael cyfrol farddoniaeth clawr calat. Yr unig ddwy enghraifft eitha diweddar fydde i feddwl amdanyn nhw ydy gan olaf Gerallt a Nes Ran yr Eith Hopwood. Ydyn nhw'n hynny'n rhywbeth, mae'n neud edrych yn awdurdodol yn swyddogol yn... Yndi. Actually, nes i ddim meddwl am y ffaith bod o'n glawr caled. Achos mae aesthetic llyfr was yn dylanwadur sydd ti'n gafel yn y fod allan o ac yn geidrio hefo y cerddi. Mae'n teimlo fod o'n sawdd dda, wedyn mae'n rhai mwy o gravitas rwsyd i'r cerddi. Yndi, mae o, dydy. Ar un wedd. Mae'r lluniau'n fanwl yn amlwg bod wedi cael... Cofio, o sbio ar rei cyfrolau berddas, dwi'n meddwl yn beth mawl a gylynion i elynion Bobby Jones. Os ydych chi'n meddwl bod yna brindar pixels ofnadwy, bod yna rhyw ryfal neu beth yn stopio neu rhag mewn fyrrio pixels neu beth oedd yn edrych yn ofnadwy. Ond na, mae barddas yn ddiweddar wedi gwella efo'i cloria. Wel, mae'n rhaid i ddifesu, do'n i ddim mor hoff o'r clawr. Ac o'n i'n, llai hoff ohono fo o ddarllen y cerddi, achos dwi'n teimlo, mae o'n nesyn i ddim di codi fo. Dwi'n gweld o'n eitha di deimlad, does tam lot o stori iddo fo. A dwi'n licio lliwia na'r gosodiad. Sy'n siom, achos bosib tasa'r stamp ddim di gofyn i mi adolygu'r llyfr, bosib na faswn i di codio. Dwi wrth y modd efo y lluniau tu mewn, dwi'n licio tu mewn y clawr yn fan hyn, dach chi'n gweld tad Gwyneth yn y cochni fan hyn ar ei fotobeic. A lluniau'r teulu fyd, dwi bron yn teimlo fasa llun personol di bod lot neisiach ar y clawr a di adlewyrchu gwir ystyr y gyfrol yma. Achos tydi'r gyfrol ddim am y motobeic,
ond ar yr un pryd fyswn i yn medru darllen y motorbeic fel trosiad o ieuenctid I ffad. A ffaith hefyd, de? Ia, ar daith. Ond, na, mi ro'n i'n siomedig o'r clawr, a bod yn onest. O'n i'n wir symudol. Ond dwi'n fel arfer wrth y modd, efo Cloria Barddas, dwi'n cofio o'n i'n wedig o'n wrth y modd efo llyfr Dafydd a Gwilym. Ti'n gweld yr un yna, yr un bach, a mae'na ryw luniau tu mewn hefyd ar ei liwia. Mae hwnna'n chwythus iawn, ond do'n i ddim o'r hoff, ond mond oherwydd bod fi'n teimlo hefyd bod o ddim yr adlewyrchu, y cerddi gwych a thingladwy sydd yn y llyfr. Achos o'n i'n hollol wahanol I chdi, achos nes I brynu'r gyfrol yma unwaith ath I allan. Achos o'n i yn siop lyfrau, a nes I weld y clawr, gafel yn efo. Yn amlwg mae unrhyw gyfrol cyn Gwyneth Lewis yn rhywbeth werth allan, ond o'n i'n fel, o reit, mae'n rhaid I brynu hwn, os mae hwn yn gyfrol werth I darllan. Ond fel fyddo ni gynt, dyla ni ddim rili beirniadu llyfr ar y clawr. Mae'n faint. Ia. Gai stofyn un cwestiwn? A chroeso. A sydyn, gai atab sydyn? Sydyn neu gones? Wel, y ddau. Nes di mwynhau'r gyfrol? Do. Achos, o'n i sôn gyna am yr adolygiad na nes I flynyddoedd yn ôl ar Myrmyr. Wedyn, mae'n rhaid I gyfadda, dwi'n gwybod, wel, mae'n atgoffa fi o beth ddigwyddodd chydig fisoedd neu flynyddoedd yn ôl. O gen I ffrind, a doedd o rioed wedi gwrando ar Bob Dylan a Gwyneth Cohen, fel dau artist dwi wrth fy modd fan nhw. Ac o'n i'n rhyfeddu bod y boi yma heb gwrando dim arnyn nhw. Achos oedd o, os da ni'n gefndir o I bersonoliaeth o, I ddiddordeba fo, mi fysa rhywun yn disgwyl efo fod yn fan mawr iawn o Bob Dylan a Gwyneth Cohen. A wedyn, gymaint, ac o'n i annog o gymaint yn ffrand arnyn nhw. Nath o brynu The Essential Bob Dylan a The Essential Gwyneth Cohen. A wedyn, nath o ffrand arnyn nhw, a nes I ofyn, beth o'ch ti'n feddwl? Chafodd yr ddim blas. Oedd yn ddau berson mor debyg, ond eto efo tas hollol wahanol. Ac oedd o jyst wedi gwrando nhw, a dyna ddim byd wedi cydio nhw, doedd o ddim wedi gallu torri trwad at y mawredd oedd pobl eraill yn weld yn Dylan a Cohen. A dwi'n teimlo rwysyd chydig bach efo Menna Elfyn. Dwi'n meddwl, achos yn amlwg, fel dydodd W.J. Griffith, dwi'n meddwl, am T.H. Parry Williams, yn deud, wrth gyhoeddi un o gyfrolau Parry Williams, Parry Williams bellach wedi mynd o fyd yr adolygydd I fyd y beirniad llenyddol. Dyn be oedd yn olygu efo hynny, yn syml, dwi'n cymryd, oedd adolygydd yn deud ydy wbeth yn dda I beidio. Mae beirniad llenyddol yn rhoi fath yn I gyd-destun. Diolch am ots am safon, achos bod bardd neu'r awdur wedi cyflawni gymaint bod o'n forced to be reckoned with o fewn y llenyddiaeth ni. Fel bod o yn... bod angen talu sylw I be mae'r person yma'n dweud lle. A dwi'n teimlo'r un peth efo Menna Elfyn, os mae wedi bod yn ffigwr canolog yn y llenyddiaeth ni es gymaint. A mae'n heiddi sylw, mae'r gyfrol yma fel pob gyfrol arall yn heiddi cael I thrin a'i thrafod yn fanwl ac yn ystyrlon. Ond eto pan dwi'n mynd ati, pan nes I ati ddarllen y cerddi yma, o'n i'n methu torri trwad atyn nhw. Do'n i'n beth os yn cenad er enghraifft, oedd Menna yn sôn bod hi'n yn meddwl mae'r peth pwysica mewn cerdd ydy'r ddelwedd, neu delwedda sy'n gwneud barddoniaeth. Ond os o'n i'n anghytuno efo hynny, os o'n i'n anghytuno efo hynny, os o'n i'n deud na rhythm ydy'r peth pwysica mewn barddoniaeth. Diolch yn just chi'n mynd dallt cerdd, os di'r rhythm yn gweithio, yna mae'r gerdd yn gallu gweithio, mae rhywun yn gallu darllen I ystyr I hun. So ti'n mynd teimlo bod yna rhythm yng ngherddi yma? Na. Achos o'n i'n gweld bod yna yn rhoi ar cerddi. Wel, cyn I fi siarad yna, oedd chdi'n meddwl bod dda? Fel nes I gyfer o'n hyn, nes i'n mynd yn fwriadol lle, ond mewn difryd ydy o match ydy'r gyfrol yn dda I beidio oherwydd bod Menna Elfyn fel T.H. Parry Williams wedi codi o fyd yr adolygydd I fyd beirniad llenyddol. Ond cheis I ddim glas ar y gyfrol mae'n rhaid I gyfadda? Wel, nes I, fatha, ar ôl I mi ddarllen y gyfrol, y teimlad oedd drosa fi oedd, waw, mae'n rhaid I confesu, achos, fatha, o sbio ar bob un cerdd fel cerdd yn ei hun, ag
fatha wrth fynd dan groen y cerddi, o'n i'n cael gymaint ohonyn nhw. Achos, da ni ddim ar unrhyw ddim mynd i ddall cerdd o'i darllen hi am y tro cynta, ond wrth fynd yn ôl ati hi, a'i dadansoddi hi, da ni'n cael cymaint, a dwi'n meddwl bod cerddi yn y gyfrol yma'n wych, a nes i ddim dod at y gyfrol hefo unrhyw fath o preconceptions o waith Menna. Da ni'n di darllen lot o'i gwaith o blaen, o'n i'n barod iawn i gael fy mhlesio neu fy siomi, ond waw, oedd y teimlad. Dwi'n meddwl bod lot o'r pethau mewn mynegu yn unol iawn, yn drawiadol, ac o'n i'n gweld y berthynas rhwng y cerddi Cymraeg a cerddi Saesneg yn ddiddorol iawn hefyd, achos be oeddech chdi'n dweud am rhythm, o'n i'n darllen rhyw'r cerddi yma allan yn uchel wrth i darllen nhw, ac yn cymharu y ddwy gerdd, ac yn penderfynu dros fi'n hun, o well gan yr un Cymraeg, neu well gan yr un Saesneg. A rhythm oedd yn dod i mewn i hynna i mi. Delwedda hefyd yn sicr, dwi wedi tanlinellu pethau, o'n i'n meddwl oedd yn drawiadol ac oedd yn effeithiol iawn, ond y rhythm oedd yn penderfynu i mi pa gerdd oedd ora. Ond fel ti'n dweud, cysyniad ydy beth sy'n dda, a beth sy'n drwg, a beth ydy'r gorau. Chwaith. Ond mi nes i fwynhau'r gyfrol yn fawr, a mae'n sicr yn gyfrol o baswn i'n codi eto, a bosib yn ffeindio rhywbeth newydd yn ddich. Mae'n deud cymaint. Mae'n glyfar iawn. O'n i'n dallt beth chi'n dweud, bod chdi'n cael rhywbeth newydd ar bob darlleniad, ond o'n i'n teimlo ar adegau efo rei o'r cerddi, bod fi'n gorfod darllen o drosodd, darllen rhyw gerdd benodol, drosodd o throsodd mwyn cael unrhyw beth o gwbl, do'n i ddim wedi cael dim byd ar y darlleniad gyntaf, o'n i'n cael yn gadael yn gwbl oer. Ond mae ges i gymaint, da. Felly. Oeddech chi wedi cael blas mawr ar Bondo, do'n i ddim wedi cael gymaint o blas? Na. Beth chdi fel Treiglo? O'n i, wrth y modd efo Treiglo, nes i joio'r ddwy gyfrol am resymau gwahanol iawn. A dwi'n meddwl, be nes i fwynhau mwyaf am Treiglo, oedd y ffaith oedd y cyfan fel sa'n narratif yn rhedeg o gerdd i gerdd. Ac mae vignettes bach o fywyd Gwyneth oedden ni'n gael, ac vignettes o'r atgofion oedd ganddi hi efo'i thad, efo'i chwaer, efo'i theulu. Mi oedd y cyfan fel sa'n un gerdd hir mewn ffordd. Ac oedd o just yn brofiad, wel, yr ironi oedd bod o'n brofiad braf iawn i ddarllen am y daith hynod anodd yma, arbenod anodd yma yn ei bywyd hi o golli ei thad. Ac o'n i just, be oedd yn taro oedd y symrwydd, y gonestrwydd, yr ffaith oedd o'n deimladwy, heb fod yn or sentimental, doedd ddim yn gorau manteiddio byd oedd hi just y deud, ac oedd yna hwyl yn efo hefyd, rhyw gyffyrddiadau bach, mae'n sôn yn y cefn bod hi'n defnyddio tafodiaeth hi o'i theulu, rhyw bethau oedd nhw'n deud. Ond hyd yn oed yn y diwedd, pan oedd hi'n mynd â ni ar hyd y daith o'i thad yn marw, oedd o just mor naturiol bod hi dal yn dod ar hwyl i mewn i'r peth. Ar elfen hollol naturiol, un eiliad oedd o'n andros o ingol, a'r eiliad nesa oedd o, we're in the big brother house. Mae'n lot o irony yma. Oes, mae'n lot o irony, ond dwi'n mynd teimlo fel bod hi'n neud yn byd ar bwrpas fel petai, am effaith. Da ni'n gweld yn y gerdd fel enghraifft tua'r dechrau paid, mam hi ddim eisiau iddi sgwennu'r gyfrol. Mae'r cyfan fel sa'n gytharsis a'n ffordd o gasglu'r holl atgofion yma o ddygymod hefo yr holl beth. Ond be nath yn hario i fwyaf oedd y ffaith bod hi'n sgwennu am farwolaeth. Dwi bron yn teimlo bod ni'n mynd trafod marwolaeth digon, a dwi'n sicr heb ddarllen cerddi yn sôn am daith rhywun tuag at farwolaeth o blaen. Mae'n cymaint o fanylder fel Gwyneth yn teimio bob tro di'n clywed o'n anadlu. Yn yr eiliadau ola, a rhyw fanylion bach fyla. Oedd o just
o'n i'n gweld o'n... Oedd o fel anrheg. Fydra i ddychmygu bod yna gynulleidfa eang iawn ar gyfer y gyfrol yma. A dwi'n ffodus iawn a dydw i erioed di profi profedigaeth mor anferthol a hyn, ond yn sicr yn y dyfodol, mae hwn yn bosib yn llyfr fyddai'n trwy nôl. Ond hefyd yn ironig, yr atgofion annwyl a digri oedd yn haro i fwyaf yn y gyfrol o ran oedd yn gwneud i mi lenwi fyny. Achos mi nath hwn gyffwr fi lot. O'n i'n teimlo'n hyn yn llenwi bron yn dechrau crio. A'r un cyntaf nath i fi oedd mytholeg. Tudalen 20. Y rhan lle mae'n sôn am ei thad yn golchi gwallt i ei chwaer. Y rhan lle mae'n dweud, yna, codi'n penna a gweld yn y drych bod dad wedi troi'n incyrn. Achos o'n i'n gweld hwnna'n hyfryd. Ac o'n i'n gweld, oedd hwnna rhywbeth oedd yn digwydd yn ymhlentyndod i. A mae siŵr oedd o'n brofiad mor hyfedd iddi hi. Yn ddynas hefo yr holl hanes yma'n ei bywyd hi, yn sbio nôl ar bywyd ei thad, ond trwy'r lens yna, yn sbio nôl ar ei bywyd hi fyd, a'i phlentyndod hi. A'r cyffyrddiadau bach yna, oedd yn gwneud i'r beth mynd yn styc yn ymwddw a meddwl o bod bach yn dyn eich crio. Just yn yr anwyldeb. O'n i'n cael yn hyffordd. Ac, ia, digs, dwi wedi siarad lot. Beth ydw di? Briliant. As fel yn dweud, dwi'n wedi darllen stwff Gwyneth Lewis yn fanol iawn o gwbl o blaen. Doedd gen i ddim syniad o'i ysgol ac argol nes i mwynhau. Mae'n chwip o gyfrol. O'n i wrth y modd oedd i... Dwi'n bod, o'n rhywbeth yn eitha ffresh yn y hir osid. O'n rhywbeth yn egniol, yn fywio, yn rhyw asbri yma, yn rhyw... Yn wynebu profiad mor anifyr, ond yn neud o efo rhyw fath o... rhyw ymhyfrydu mewn bywyd ar draws marwolaeth rwysyd, lle. Dwi'n mynd anifyr na chdi, mae o'n ddynol, mae o'n rhan o fywyd. Na, mae'n neud o mewn ffordd... bod ti'n sôn brofiad mor bersonol hefyd, mae o mor hygyrch i rywun o'r tu allan. Achos, ar y pryd, pan oedd hi, pan oedd thad yn rhoi bath iddi hi, a'i chwaer, doedd hi ddim yn ymwybodol, mae tada pawb, neu mae rhieni pawb yn troi nhw'n incir yn y bath. Ydyn, oedd hwnna'n brofiad, doedd o ddim yn brofiad torfol, o gwbl profiad oedd hi a'i chwaer yn gael o ddo. Ond eto, mewn rhyw fanylion bach fel yma, mae'n gallu chwalu unrhyw ffinia. Dwi'n meddwl sy'n angen efo chdi o ran bod na ddim digon o drafod marwolaeth mewn llenyddiaeth Gymraeg. Dwi'n meddwl sy'n Gwyneth yn angen efo chdi hefyd, achos mae'n deud yn y gerdd gyntaf yn y rhagymadrodd, na, nid cyfrol arall o farnadu'n Gymraeg difaru i reithi, fel ia, a na. Dwi'n dweud, mae'n lot o drafod marwolaeth, ond... Ella bod na ddim... Nid bod na ddim digon o drafod marwolaeth, ond bod na ddim digon o drafod marwolaeth yn y ffordd iawn. Achos moli a marnadu, dyna'r ddau brif beth na rhywun, mae beir Cymraeg wedi bod yn neud ar hyd yr oesoedd, felly. Ond oedd hynny yn... Al ffordd o folio mewn difri, de. Wedyn, hynny ydi, dyrchafu yw bath. Wedyn, ond fan hyn, dos o ddim dyrchafu, mae'n sy'n peintio darlun fel oedd, sydd oedd pethau go iawn. Yn sicr. Hytrach na thrio creu rhyw fath o... rhyw fath o darlun. Ie, achos yn sicr mae'n caru ei thad, a ni'n meddwl cymaint ohono fo, a da ni'n cael blas, blas gwych o'i gymeriad o, a pwy oedd o fel person, ond mae'n debyg dwi rioed o wir, yr eiron ydi, mae'n siŵr bod fi rioed i rili meddwl am farwnada o reidrwydd am drafod marwolaeth yn un o'n gyrchol, achos dwi'n meddwl mod i rioed i darllen rhywbeth mod i'n teimlo sy'n gwreiddio yn y profiad personol o farwolaeth. Mae Gwyneth yn mynd â ni ar y daith yna, da ni yn yr ysbyty efo hi a'i chwaer, da ni yn ei gofidia nhw, yn profi eu tad yn marw, yr iliadau mwyaf personol, a jyst y cama, yr amser, yr dogfennu, yr elfen yna o'r farwolaeth yn y olygu. A dwi'n cytuno nes i ddim meddwl am y marwnadau na fanna, ond jyst uniongyrchedd y dweud. Dwi'n wedi darllen o'n fel hyn o blaen yn y Gymraeg. Bosib bod bodoli allan yna. Ond fydra i ddychmygu bod o'n gysur
i bobl sydd wedi profi pethau tebyg bod nhw'n darllen rhywbeth fedrwn nhw uniaethu hefo. Dyna o'n i'n gweld bod o fel anrheg yn y ffordd yna. Achos mi ro'n i'n teimlo pellter hefyd o'r elfen yna, achos dwi rioed i profi gethol ar blaen. Ond dwi'n medru gwerthfawrogi gallu fel fatha y cyfan. So oedd ti'n sôn gyna bod ti fel un gerdd hir, a dyna'n union sydd o'n i'n teimlo. Fatha mae'n concept album o gyfrol mewn difrich, a dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl sôn beth da tas o pobl sy'n mwy o feidd yn gwneud hyn. Fatha yn sgwennu cyfrolau wedi jyst yn sôn am un pwnc, a un profiad, un daith fath o beth. Mae'n fatha un gerdd yn aml iawn, sa rhywun yn gallu tynnu rhai o'r cerddi o'r gyfrol yma a darllen nhw yn annibynnol ar weddill y gyfrol, a sy'n dal yn ei synwyr, sy'n rhywun dal yn gallu gwerthfawrogi nhw. Ond eto maen nhw'n perthyn yn anatod iawn i weddill y gyfrol hefyd lle. A da ni'n cael archwilio'r galar hefyd ydan. Dyna sydd yn... Achos be o'n i'n hoffi am y gyfrol wedi i'w thad farw, oedd yr adlewyrchu wedyn a'r teimladau oedd yn codi, achos unwaith i rywun farw, sut i'r marwolaeth yna ddim yn rhywbeth terfynol. Mae'r teimladau a'r profiadau a'r atgofir a'r person yna, da chi dal i gario nhw hefo chi. Ac o'n i'n hoffi'n enwedig y cerddi theatr a Welsh Not. O'n i wrth y modd efo theatr achos oedd hi'n styried ei thad fel dyn. Dwi'n meddwl bod o mor hawdd weithio mewn bwyd i ni feddwl, wel, i ni bosib i gymryd y bobl yn y bywydau ni'n ganiataol ac i anghofio mam a'n tad yn taid. Maen nhw hefo bywydau personolaethau. Elfenna ohonyn nhw, da ni bosib ddim yn adnabod, neu ddim yn gweld achos bod gennym ni berthynas gwahanol efo nhw na maen nhw hefo'r byd a cyd-destynau eraill. Ac o'n i'n gweld o'n endearing, dy'r gair sy'n dod i feddwl. Endearing iawn sut oedd hi'n gweld bod ei thad yn actio bod yn hen ddyn, yn hytrach na o'n hen ddyn. Oedd hwnna'n effeithiol. A hefyd efo'r Welsh Not, mae hwnna'n gerdd i gwreiddio yng ngalar Gwyneth yn dydy. Mae'n y doctor, a mae'n sôn am y galar, am y pwyso ar y rest, am yr anhawster anadlu. Tydi o'n stopio wedi rhywun farw na chdi. Ti'n cario y galar wedyn, ti'n cario'r person yna hefo chdi. Ond eto mae gen ti bethau fwy hapus hefyd y gerdd yn yr adra, y gerdd gyntaf yn yr adran ar ôl y farwolaeth ydi Celfyddyd 56. A dyn, os ddim eisiau bod yn upset pan fydda i farw, roedden ni'n iawn pan ath dad a mam. Oce dad, medda fi'n am hys. Wedi ei angladd, dwedodd ei chwaer na welodd hi rioed dyn yn wylo mor hallt a'n had pan gollodd ei fam. Celwyddgi Gwilym, ond diolch, nice try. Hwna'n hyfryd. Nid yr unig bod wedi bod yn trio gwarchod nhw ac yn downplay o'i farwolaeth ei hun, fel na fysa nhw ddim mewn cymaint o drallawd ar ôl ei farw fo. Ond hefyd bod hi'n nabod hynna fel un o'i fel rhinwedd ar ei bersonoliaeth real dad. A bod hi'n galw fo'n Gwilym. Ti'n beth yn hwnna'n dyrien i di weithio? Ddim... O na, ddim yn efo stalwm. Stalwm, ond... So e weithio da. Dwi'n meddwl bod sy'n gwneud efo dad o blaen. Mae'n bod y fwy hian o ydy. Mae'n farw, mae'n fatha bod y farwolaeth wedi chwalu rhyw ffin o rhynthin o lle. O iawn, sicr. Bod nhw'n nes at ei gilydd rwysyd, mae'n rhyw ffordd rhyfedd lle. Nes i meddwl amdano fo fel ti'n meddwl be, un o'r delweddau nes i o fwynhau ora, oedd yr un ohono fo yn y gwely a fynta'n codi'r cwylyd a dweud, dewch i mewn, ti di mewn efo fi, a hitha'n dweud, na dyma dy gwch di, a bod hi a'i chwaer bob ochr i'r gwely fel mor ferynion yn sbio arno fo ac yn gwthio'r cwch allan. Achos mae hwnna'n cysylltu efo hyn fytholeg dydy o... Di sticks da. Ie. O'n i'n gweld hwnna'n hyfryd. Dwi'n yn cofio pa dudalen oedd o rwan chwaith. Oedd o'n...
Oedd o'n lyflu. Chos da'r peth yn da fatha... Mae marwolaeth yn rhan naturiol, dynol o fywyd, ac dyma fo. Celyn 37, ddiolch i rioed y morion, nes i grio'n hon, dwi'n meddwl. Sôn am lle oedd hi'n cysgu'n tyfu fyny, ac yn le fyny, efo'i dad, ar y soffa, dwi'n credu. Ia, na ni. A wedyn mae'n deud yn y hospice, ar ddechrau'r drysu ar falle ffrio i wely, cododd dad gornel y dillad gwely. Alla ti slipo mewn gyda fi. Na, mordaeth i un yw hon, chi sy'n fach nawr dad fel plentyn. So mae rôl yn cael ei gyfnewid. Fel ti'n dweud, mae ffin yn cael ei dorri mewn agos atrwydd a hi a Marian, i chwaer di Marian da, di cymryd. Bob ochr. Hynna'n od yn dydi fod ni'n mynd yn hun a mae'r berthynas sydd gyda ni hefo'n rhieni'n newid. Mae'r dynameg yn newid. Mi nes i fwynhau y profiad o ddarllen Treiglo drwy fi, ac oedd o'n llifo ac oedd o'n braf. Ond mi nes i hefyd mwynhau cyfrol Menna yn ofnadwy, ond yn resymau gwahanol iawn, ond i'n mwynhau mynd dan groen y cerddi yma ac yn mwynhau i dadansoddi nhw. A'n gweld bod yna lot o symrwydd deud fel oedd yn Treiglo hefyd, ond yn ei harfull hi. Fel enghraifft, o'n i'n wirioneddol mwynhau i sylw hi at wrthrycha fel cloig serch, yr lyfnot, a y fodrwy ar fus dy ring. A sut oedd hi'n defnyddio'r gwrthrycha yma fel trosiadau am fywyd, achos mae yna awgrym yn y fodrwy ar fus, nad ydy hi o'i gŵr yn gwisgo'r modrwya, bod nhw'n just yn rhywbeth i gadw, rhywbeth sy'n symboleiddio, ond bod y berthynas rhwng y ddau ohonyn nhw. Ac yn cloig serch y ffaith, bod hi'n disgrifio mwclis o rhywbeth sydd wedi cael ei ddylunio fel bod y gymar yn dy helpu di. O'n i'n teimlo bod yna gydbwysedd eitha da o gerddi oedd yn pigo'r cydwybod ac yn gwneud i chdi feddwl ac yn dy daflu di bosib am sefydlogi dealltwriaeth ni o bethau. Ond ar yr un pryd cerddi eitha amwyl yn defnyddio gwrthrycha o trosiadau am fwyd. Ond o'n i'n hefyd yn gweld o'n ddiddorol iawn defnydd y ddwy ohonyn nhw o grefydd ac o ddew ac o Iesu. Oedd defnydd y ddwy o wahanol iawn achos yn Menna, yng nghyfrol Menna o'n i'n gweld, achos dydw i ddim yn grefyddol, ond wir o'n i'n gweld i defnydd hi o ddew bron fel symbol o gariad ac yn symbol o'r cariad da ni'n rhannu fel cydyn, ond hefyd y cariad ar mawrydd y criad o fan byd natur, achos mae'n sôn am hediad o rhywbeth am deryn, y Duw a deiniog ydy sut mae'n disgrifio'r tridwm, so mae'n gweld y cariad a'r mawrydd yn hob dim, ond fedrwn ni gymryd hynna dwi'n teimlo fel jyst cariad, ond wedyn, mi oedd crefydd yn bresennol trwy Treiglo, ond nath o ddod allan yn y diwedd dwi'n teimlo ar ôl marwolaeth i ddad, achos mae'na gerdd yn siarad yn uniongyrchol a Duw. Doedd hwnna ddim yn gerdd o'n i'n medru unieitho hefo, nes i dal i mwynhau hi. Ond dyna, oedd argraffiadau fi o ddarllen y ddwy. Di mwynhau y ddwy, ond profiadau gwahanol iawn. Wel, yn sicr profiad gwahanol. Oedd darllen Treiglo, oedd fath o mynd am dro drwy rhyw ddôl, werdd, oedd lle gola, lle agorad iawn, lle mi'n gallu gweld i'r pellar, o dwi'n meddwl oedd dderyn yn hedfan heibio wedyn nhw'n troi nôl ac yn sbio ar cyfeiriad arall yn gweld pan y bell yn mynd i dod. Oedd cyn troi nôl i sbio ar y gorwel eto. O'n i just, cyfrol ola agorad iawn. Oedd yn yngyrru fi i lot o wahanol gyfeiriadau ar hyd un daith o'n gallu mynd i ddilyn drwy sgwarnogod o falle. Ond yn hollol wahanol i ddarllen Bondo, o'n i'n teimlo bod fi mewn rhyw ddrysfa. O'n i'n teimlo, taswn i'n gallu cyrraedd yr allanfa, mi fydd yna wobr werth i'w chael yn fanno, ond am ryw reswm, nes i'n bersonol, nes i fethu cyrraedd. Dwi'n dal yno.